Ырӑ каҫ, хаклӑ радио итлекенӗмӗр. Паян 2022 ҫулхи чӳк уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ. Таллин чӑвашла калаҫать. Добрый вечер, дорогие радиослушатели. Сегодня 9 ноября 2022 года. Таллин говорит по-чувашски. Хаклӑ радио итлекенӗмӗр, ентешӗмӗр, чӑваш культурипе кӑсӑкланакан тусӑмӑрсемӗр, ҫулталӑк вӗҫне пулай-и е мӗнле те пулин тепре, тепӗр сӑлтава пулин-и, сисӗнмесӗрех сирӗнпе тӗл пулма вӑхӑт ҫитрӗ те тӑчӗ. Хавас паян сире черетлӗ кӑларӑмпа паллаштарма, тав сире пире тимлеме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫак кӑларӑма эпир паян чӑваш культурипе йӑла-йӗркипе паллаштаракан пултаруллӑ Чӑваш Енри уяв юрӑ-кӗвӗ ушкӑнне халалласшӑн. Унӑн кунӗ-ҫулӗ ҫинчен каласа парасшӑн. Тӗрӗссипе каласассӑн, эпир сире ушкӑн пултарулӑхӗ ҫинчен чылай хут та аса илтернӗ. Вӗсем сахал мар ӗнтӗ чӑвашсем тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнакан вырӑнсенче пуҫтарнӑ юрӑ-кӗвӗсемпе те паллаштарнӑ. Паянхи калаҫу вара тӗп шухӑшӗ халь кӑна ҫулҫӳреве кайса килнипе ҫирӗппӗн ҫыхӑнса тӑрать. Темиҫе кун каялла эпӗ Питӗре кайса килтӗм. Мана ҫулла Уяв ушкӑн Питӗрти тата Ленинград облаҫӗнче пурӑнакан чӑвашсемпе йыхравланипе Питӗре килни чӗнчӗ. Ку тӗлӗнмелле тӗлпулу чуна ӑшӑтрӗ, инҫетри ентешсемпе ҫавра сӗтел хушшине ларса кӑмӑл-туйӑм уҫса калаҫма май пачӗ. Ушкӑн пултарулӑхӗпе те киленмешкӗн пулӑшрӗ. Дорогие наши постоянные радиослушатели, земляки, друзья, мы рады, что и сегодня вы нашли время для встречи с нами. Трудно сказать, почему к концу года время бежит очень быстро, но это же и приближает наши с вами встречи. Надеюсь, что тема сегодняшней передачи вам будет интересна. А сегодня передача станет э, рассказывать об удивительных людях, которые увлечены чувашской народной культурой. Можно сказать, что их голосами поют наши предки. И именно поэтому эта передача посвящена деятельности фольклорного ансамбля «Уяв», который давно стал визитной карточкой Чувашской Республики. С уверенностью можно сказать, что, послушав песни из репертуара ансамбля, вы с удовольствием для себя откроете целый мир песен, которые ансамбль собрал на протяжении многих лет в разных регионах, где компактно проживают чуваши, и перенесетесь мысленно на берега Волги, или как зовут чуваши эту реку, Седова Адал. Халӑх пултарулӑхӗпе паллаштарас тесе уяв ушкӑна йӗркелесе янӑран вара 40 ҫул яхӑнта тулать ӗнтӗ. Вӑл 1984 ҫултанпах ҫакӑнпа ҫынсене паллаштарас тесе ӗҫлет. Ӑна Чӑваш АССР тӗп хулин Шупашкар администрацийӗ шайӗнче йӗркелесе янӑ. Вӑл Нарспи юрӑпа ташӑ ушкӑнран тӗвеленсе кайнӑ. Малтанах уяв ушкӑнра Чӑваш Республики тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Зинаида Алексеевна Козлова ертсе пырать. Ун йӗри-тавра шутсӑр хӑвӑрт халӑх пултарулӑхӗпе кӑсӑкланакансем тата ҫав пуҫарӑва аталантарма пулӑшакансем пуҫтарӑннӑ. Ку ушкӑна хутшӑнакансем хушшинче сывлӑха сиплекенсем, юристсем, вӗрентекенсем, вӗренекенсем, ӑҫтахсем, пир тӗртекенсем, апат хатӗрлекенсем, суту-илӳ ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ҫынсем те пур. Ку ушкӑнра халӑх пултарулӑхне ҫынсем патне ҫитерекенсен хушшинче Владимир Михайлович Данилов, Антонина Степановна Сидорова, Зоя Флегентовна Иванова, Анастасия Витальевна Петрова, Вера Васильевна Порфирьева, Светлана Михайловна Орешкина, Светлана Леонидовна Терентьева, Зоя Витальевна Васильева, Кирилловсем, Эдуард Васильевич тата Наталья Николаевна сасӑсене уҫҫӑн янрама вара Эдуард Васильевич Кириллов тата Петр Васильевич Маркитанов пулӑшаҫҫӗ. Пӗри купӑс калать, тепри сӗрме купӑспа савӑнтарать. Ушкӑн 18-20 ҫынран тӑрать. Ушкӑн ушкӑнра юрлакансем юрӑсем хушшинче чӑвашсен тӗрлӗ этнографи ушкӑнӗсен хӑна, туй, улах, хӗсмет, вӑйӑ юррисене тата такмакӗсене итлеме пулать. Зинаида Алексеевна халӑх йӑла-йӗркисемпе тата уявсемпе паллаштаракан пысӑк ӗҫе ҫултан-ҫул туса пынӑ май туй, аслӑ вӑйӑ, кӗр сӑри, салтака ӑсатни йӑласене пурнӑҫа таврӑнма пулӑшнӑ. Халӑх пуянлӑхне пуҫтарас тӗп шухӑшпа чӑваш халӑх пурӑнакан республика тӗрлӗ районӗсенче анчах мар тата республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсем патӗнче Тутарстанра, Пушкӑртра, Ульяновски, Самар енре, Сартура тата ытти ҫӗрте те пуҫтарнӑ. Зинаида Алексеевна ҫӗршер пуҫтарнӑ халӑх юррисенчен нумайӑшӗ ушкӑн юрлакансен юрлаканни шутне кӗнӗ. Зинаида Алексеевна Козлова Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗрентекенӗ, вӑл профессор. Уяв ушкӑнӗн тата университетра вӗренекенсен Юрай ушкӑнӗн ертӳҫи, Раҫҫей патшалӑх премийӗн лауреачӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ. 1992 ҫулта халӑх пултарулӑхне ҫӗнетсе ярас, упрас, аталантарас тесе ӗҫленӗшӗн Зинаида Алексеевна Козлова Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн ятне тивӗҫнӗ. Народный фольклорный ансамбль «Уяв» создан в 1984 году при Управлении культуры администрации города Чебоксары Чувашской АССР. Образовался он на основе ансамбля песни и танца «Нарспи». Основателем и бессменным руководителем коллектива является заслуженный работник культуры Чувашской Республики Зинаида Алексеевна Козлова. За короткий срок она сумела сплотить вокруг себя энтузиастов и любителей народной песни. Участниками коллектива являются люди самых разных профессий – медики, юристы, педагоги, студенты, научные работники, ткачи, повара, торговые работники. Основное ядро составляет 18-20 человек. В репертуаре ансамбля гостевые, свадебные, песни посиделок, рекрутские, хороводные песни и частушки разных этнографических групп чувашей. В течение многих лет пели в ансамбле и продолжают петь Владимир Михайлович Данилов, Антонина Степановна Сидорова, Зоя Флегентовна Иванова, Анастасия Витальевна Петрова, Вера Васильевна Порфирьева, Светлана Михайловна Орешкина, Светлана Леонидовна Терентьева, Зоя Витальевна Васильева, Кирилловы Эдуард Васильевич и Наталья Николаевна, а музыкальное сопровождение осуществляют Петр Васильевич Маркитанов и ранее упомянутый Эдуард Васильевич Кириллов. И, конечно, многие-многие другие. Зинаида Козлова ведет большую работу по возрождению и пропаганде старинных народных обрядов и праздников. Свадьба, молодежные гуляния, осеннее пиво, проводы в рекруты и так далее. В целях пополнения репертуара периодически выезжает в экспедиции не только в районы республики, но и в регионы с компактным проживанием чувашей – Татарстан, Башкортостан, Ульяновскую, Самарскую и Саратовскую области. Зинаидой Алексеевной Козловой записаны и расшифрованы сотни фольклорных песен. Многие из них вошли в репертуар ансамбля. Уяв ушкӑн халӑх юррисемпе паллаштаракан ӗҫре чӑн малти. Унӑн ӑсталӑхне тӗпе хурса республика шайӗнче тата тӑрӑхри ӑстасене вӗрентеҫҫӗ. Семинарсем тата ӑстасен шкулӗсене йӗркелеҫҫӗ. 1987 ҫулта уяв Союзра иртекен иккӗмӗш халӑхсен пултарулӑх фестивалӗн лауреачӗ пулса тӑрать. 1988 ҫулта ушкӑн Мускаври иртекен тӗрлӗ халӑхсен фестивалӗн дипломачӗ пулса тӑрать. Халӑх пултарулӑхне аталантарас ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн, чӑваш халӑхӑн кӗвӗ семӗпе паллаштаракан ӗҫе аталантарнӑшӑн, ҫамрӑксене халӑх пултарулӑхӗн тӗп тӗллевӗсене ӑнланма май панӑшӑн 1991 ҫулта Чӑваш ҫамрӑксен Ҫеҫпӗл Мишши премийӗн лауреачӗ ятне Ҫак ансамбль ҫӗнсе илнӗ. 1995 ҫулта уяв ушкӑна Францири культура министерстви тӗрлӗ халӑхсен фестивальне йыхравланӑ. Уяв ушкӑн Пӗтӗм Раҫҫейри Атӑлҫи ҫӑлкуҫсем ҫулсерен иртекен фестивалӗн лауреачӗ, чӑваш ахах мерченӗ, ӗмӗрсен эрешӗсем, сарпа ҫавал ҫаврисем уявсенче яланах хутшӑнакан ушкӑн. Ҫавӑн пекех ушкӑн Аслӑ Новгород тата Тюмень хулисенче те ҫӗнтерӳҫӗ пулса килнӗ. 1989 ҫулта юрӑсене ҫыракан «Мелодия» пӗрлешӳ «Ай юрлари юррине» ятлӑ пластинка кӑларнӑ. Унта ушкӑнӑн 20 юрри тата кӗвӗ сӗммисем кӗнӗ. Чувашия телевидени радио ушкӑн 1998 ҫулта Уяв ушкӑнӑн Чӑваш халӑх юррисем ятлӑ 25 юрӑран тӑракан пухӑва кӑларать. 1999 ҫулта Чӑваш халӑх вӑйӑ тата хӑна юррисем видеокассета та тухать. Уяв ушкӑн пултарулӑх каҫӗсем яланах ҫӳлти шайра пулса иртеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ушкӑн ырми-канми халӑх ӗлӗкренпе пуҫтарса тата сыхласа хӑварнӑ ӑс-хакӑлне илемлӗн кӑтартма, халӑх пултарулӑхӗн хаклӑ енӗсене илӗртӳллӗн те ҫӳлти шайра паллаштарма пултарать. Ушкӑн ертӳҫи Зинаида Алексеевна Козлова каланӑ тӑрӑх, уяв хула шайӗнчи халӑх пултарулӑхне паллаштаракансен хушшинче чӑн пӗрремӗшӗ. Анчах та ял тӑрӑхӗнчи ушкӑнсем вара чӑн халӑх пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсем ҫӳллӗрех шайра. Уяв ушкӑн кайран тӗвӗленнӗ ушкӑнсем валли чӑн тӗслӗх пулса тӑрать. Ансамбль «Уяв» является ведущим фольклорным коллективом республики. На его базе проводятся республиканские, региональные семинары-практикумы, стажировки, школы мастерства. Ансамбль в 1987 году стал лауреатом второго Всесоюзного фестиваля народного творчества. В 1988 году дипломантом Международного фольклорного фестиваля в городе Москве. За большой вклад в развитие традиционной национальной культуры, пропаганду чувашского фольклора и эстетическое воспитание молодежи в 1991 году коллектив стал лауреатом премии молодежи Чувашии имени Михаила Сеспеля. В 1995 году по приглашению Министерства культуры Франции он участвовал в международном фольклорном фестивале. Ансамбль «Уяв» является лауреатом всероссийских фестивалей народного творчества «Родники Поволжья» с 1996 года, всечувашских и республиканских праздников фольклора Чуваш Ахахмерденя, Узоры веков, Мелодии Суры и Цивиля. В 1989 году фирмой «Мелодия» издана грампластинка «Запоем родную песню», в которую вошло 20 песен и наигрышей ансамбля. ГТРК «Чувашия» выпустила в 1998 году аудиокассету «Чувашские народные песни» в исполнении ансамбля «Уяв», куда вошло 25 песен. В 1999 году вышла видеокассета «Чувашские хороводы и гостевые песни». Козлова Зинаида Алексеевна – преподаватель кафедры сольного пения музыкально-педагогического факультета Чувашского государственного педагогического университета имени Ивана Яковлевича Яковлева, профессор, руководитель Чувашского фольклорного ансамбля «Уяв», студенческого фольклорного ансамбля «Юрай», лауреат Государственной премии правительства Российской Федерации «Душа России», заслуженный работник культуры Российской Федерации. За большие заслуги в возрождении, сохранении, развитии народных традиций в 1992 году Зинаиде Алексеевне Козловой присвоено почетное звание «Заслуженный работник культуры Чувашской Республики». Икӗ пинмӗш ҫулта Уяв ушкӑн Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх пултарулӑхӗ ушкӑнӗсен иккӗмӗш Аслӑ Новгородри йӑла-йӗрке ӑмӑртура ҫӗнтерсе лауреат ятне тивӗҫнӗ. Ҫак ҫултах ушкӑн Пӗтӗм тӗнчери халӑх пултарулӑхӗн Тюменьри Ҫӗпӗр ҫӑлкуҫӗсем фестивалӗнче лауреат ятне те тивӗҫнӗ. Уяв ушкӑнӑн концерчӗсенче ҫынсем савӑнса та хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Ушкӑн итлекенсене чӑваш халӑх йӑла-йӗркисемпе паллаштарать. Ӑна пӗтӗм ҫӗрте Чӑваш Ен ялсенче кӑна мар, хуласенче те савӑнса кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех чӑваш тулашӗнче те ушкӑна ҫынсем тарават кӗтсе илеҫҫӗ. Зинаида Алексеевна каланӑ тӑрӑх, уяв хулара йӗркеленӗ халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсенчен пӗрремӗшӗ. Анчах та чӑн пӗлтерӗшлисем малта тӑраканнисем вара ялта йӗркеленнисем. Чат ҫавсем йӑла-йӗркене ӑнланма тата кӑтартма итлекенсене май параҫҫӗ. Хулара йӗркеленнисем вара вӗсем хыҫҫӑн тӑраҫҫӗ, тесе калать Зинаида Алексеевна. Ҫавӑнпах уяв ушкӑна хулари халӑх пултарулӑхӗ ушкӑнӗ тесе чӗнеҫҫӗ. Ҫавна пулах ӗнтӗ уяв ушкӑн тӗслӗхне тӗпе хурса тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнакан чӑвашсем те ушкӑнсене йӗркелеҫҫӗ, халӑх пултарулӑхне аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. В 2002 году ансамбль «Уяв» принял участие во втором всероссийском конкурсе фольклорных коллективов, региональных домов и центров народного творчества «Традиции» в Великом Новгороде. Занял там первое место и награжден дипломом лауреата. В том же году коллектив удостоен звание лауреата Международного фольклорного фестиваля «Сибирские родники» в городе Тюмени. Концерты народного фольклорного ансамбля «Уяв» всегда проходят с большим успехом. Коллектив знакомит зрителей и слушателей с народным творчеством, традициями, обрядами чувашей и всегда является желанным гостем как в городах и селах Чувашии, так и за ее пределами. По признанию самой Зинаиды Алексеевны, ансамбль «Уяв» является первым городским фольклорным ансамблем второго типа. Первая группа это аутентичные фольклорные ансамбли, деревенские, которые дают нам традицию. А в городских условиях традиция вторична, говорит Зинаида Алексеевна. Поэтому ансамбль иногда называют так – муниципальный фольклорный ансамбль. В результате огромного труда в республике и в чувашских диаспорах стали организовываться другие фольклорные ансамбли, предтечей которых явился народный ансамбль «Уяв». Сейчас же ансамбль гастролирует по Санкт-Петербургу, где проходят с большим успехом его концерты. Халӗ эпир сирӗнпе сыв пулашасшӑн. Тепре тӗл пуличчен туссем, кукаларама хатӗрлекенсем Ираида Захарова тата Ингрид Янс сасӑ режиссерӗ, ертсе пыраканӗ Ираида Захарова. Теперь мы с вами прощаемся до следующих встреч в эфире, друзья. Передача подготовлена Ираидой Захаровой и звукорежиссером Ингрид Янс. Ведущая передачи Ираида Захарова.